Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Thuikahai Sunday UTBCI wui Mission Day of Prayer ila kala ishi deacon khani zangda TBC Games Village li ringphālāk eina vākhangarum samphanga. Hishongva ishi Ojā Nganingshang Home Evangelist na thānlaga, A Life Built on Love kaji maramli 1 Corinthians 13 wui 13 li base sālaga matuingarumda ringphālāk kahai sokhami sāhaira da shānkhui. Arui ngathor ithumwui Home Evangelist maleimanei, aja hi TTA wui program leihaoda, Day of Prayer tāhaoda, a hi Lanthungchingli vāmatuihainei. Sa ithum awui vangla seihāli phaningungmisei. Ajawui hapta hi ishi church wui vanga sokhami kachungkha shānkakhui zimiksho atam hapta ngasai, kala zingkumla ngasai. Ithumwui naongarā kathum kathar shakzat kakhui, mayā eina Ningthanpi kala naongalāva Chimrin kathar shakzat kakhui samkaphangwui vang, church member saikoranala hili, sheba yaron ngalāla, ava ngarāla, avā ngarāla zangserda shebali khangarum wui vang shimkhurnala ningshilāk haira kho kajiwui salam chiphunrādalei. Shimkhurli atam misi kaja, mipaida atam misi kaja ningshi hāngkhavai maram kachungkha leisāra, kajiwui atam maleithuda yaokahomawui thura eina shimkhurna hāngrādalei. Ningshilāk haira kho member bing saikorana kachichā ot mangā nothālaga, send off lila, shakkazālila, kala phali kashungda ishi hiwui eina ishi mi thumrāda khani kai, ishi church wui eina. Da ringphālāk eina kachuikāmilaga Chimrinwui shakkazāla ringphālāk eina kupsanglaga hankhaung Vareli ningshilāka, shimkhurbingwui ningkashila chihorādalei. 2026 hi ishi yaron ngalāwui lungli shim kapan kachungkha leihaolapai da shādalei, pao kachungkha shādalei, sokhami vang, thāda, atam chāla aruila shakkazā, nganailāk kahai shakkazā khaleidalei. Ithumwuili atamna khuikharānei, Vareli ningshisei. Atam chālāk eina shim kapan kajili malāngmanei. Huikhangai hui, samphangshi ngai samphangshi. Kasak kachungkha, ai, tarākha mahāngluikanei chiva chang. Thāda phap tāngarok haosei, atam chālāk eina shim pansei chili malāngma kho kaji hāngngai. Arui ngathorva ithumna shāching kahai khararchan akha nganāngarumngai china. Shāching kahai khararchannei. Mary eina Martha, chonnaoniwui khararchan, Martha eina Mary wui khararchan nganāngarumngai china. Laga ina arui ngathor matuiki kaji, choosing what is best. Mathāmeikap kajipa, phāmeikap kajipa kapangkakhui. Luke chapter 10, verses 41 and 42 pāmihaira, naomayara Zingungkhanna. Kha ina kateokha detail sāmeikhavai chiwui pericope chi pāngarumngai. Luke chapter 10, verses 38 to 42. Akshada pāluisei. Chiwui thili athumna vāmamānda zatlakha, kha akhali ashoka. Kala Martha kaho shanao akhana ali awui shimli zunngasaka. Kala akatuiva Mary kaho akhala leisai. Ana Jishuwui pheizingli pamda awui tamkachithei chi nganāpama. Kha Marthana sheba kasāwui vang khanang haoda awui ngalemli vālaga hānga, Proho, ikatuivana imangli otram ngathakhangasak hili nana khikha maphaningmimarala? Ili ngachonkhavai ali kahāngmilu. Jishuna ngahānkai, Martha, Martha, nana tarākhawui vang khanangda malung ringhaira, kha khavāt akha lei. Maryna awui eina makhuithuiki kachi kapangkhuihaira. Shāching kahai tuinei, kha Maryna awui eina makhuithuilui kapai akha kapangkhuihaira. Khi kahāng do, Martha, Martha, da khanishida hodai Marthali. Yang, maram lei, khanishida kahoi. Repeatedly khangahān hi maram lei. Simon Peter, na ili leishila? Maleishiya amei. Simon Peter, na ili leishila? Maleishisei amei. Simon Peter, na ili leishi kachangkhatla? Kathumshida khangahānwui maram ngavāda. Strong emphasize kasā. Martha, Martha, na khiwui vang eina akachang apā makhuithukhala kajida. Akachang apāva na katuiva Maryna khuithuihaira kho. Laga chiya, awui mirinli ana kupangkhui kahai, ana khuithui kahai chiya makhuithuiluipaima. Awui eina khipānakha mangapaikhuithuiluipaima kho da kahāng. Okathui hi ithumna phaninglaga, ngalang kazār, ngalang mazārla kasai kapam khipākha maleimanei. Marthana ngalang zārlāk eina otram ngathakhami, khisāda ngalang kazār chi zārphalungra dala maningla, shebala sāphalungra dala, khisāda. Kha ngalang zārlāk kajiwui vang eina akachang apā shimānhaowa jiakha, chithāda khanar leidala maningla. Nang? Ngalang zārnaoda akachanga shimānkahai. Praman sāda, ava avā akha sālaga ngalang zār, office wui ngalang zārnaida, yarui otli ngalang zārnaida, nawui nao chili mathāda mangasoppammi, mangayurpammithua, mahāngmachinthua, hāngmachin khavai atamla maleithuda, nawui nao chi shoihaowa, laga chiya, shoikahai chi shoikahaila. Nana yaruili kayākha ngalang zārda zatmangmada, ngalang zārda sheba sāmimangmada, akachanga nawui naova ngaruithuihaowa. Shuikhangarui nao ngasāthuihaowa. Mahāngmachinthu. Chieina ngaraichaiva, chili kahāng sāda vai, arui ngathor hāngda khalei. Vareshinao ithumbingla ngalang kazār chili phenlaga Varivarali malaikahai, Varivarana kahāng akhon mashāthu kaji lei jida. Khalattawui kala family wui ringkaphā phāthuihaoda Varivarali malaikahaila lei jida. Kaikhava naomangli focus sāthuihaoda Varivarali malaikahaila lei jida. Nao chili themngasakngainao, nao chili tamkhuingasakngainaoda naomangli focus sālaga Varivarali thangkhanina mahosanglāk chi. Naowui vang Varivarali sokhami, naowui vang Varivarali seihā sākhami, nao chili Varivarawui shimli vālaga otram ngathakhavai chaka mamilāk chi. Ina shāi. I choir zangngailāka kha ishāvā eina ishāvāna mamayāmana kaji yaron ngalā khalei. I otram khangathali zangngai kha avāvana mamayāmana, lairik tamfulu jiwo. Laga chithā, chithālaga youth kānthuihao. Teens kānthuihao. Otram mangathakhuilākthu. Akhavāva sāi. Lairik kathemnao sāhaoda khayā kalāk. Kha dharmarin zero, nil. Ana shimthui kapāna atam tharan awui naoli ana khi tamserra da phaningdo. Achiva ma, nanali yang eina mi kazāwui vang eina nao chi kathema, kathemva ngasāhaira. Kha ana shimpānlaga awui nao thuikhanganao atam tharan, ava avā nana nao chili feed sākahai horzakta ana awui nao chili feed thuisāluira. Thākha manglārinli, awui generation li, manglārinli nil. Ava avāwui generation li nil, awuili nil. Kala awui naongarā chili ana kathā thuisāluira. Maron maronda yarta marona. Chithāda chi. Yang, kaikhana Varivarawui vangna, kala society wui vangna, da longnaowui vangna, da otram khangathali, ngalang zārlāk eina zatlaga Varivarali devotion malei chi. Leilāk, chingthangla leilāk chi. Kathemabingna chili active for God but not attentive to God da hāng. Varivarawui vang active sālāk chi. Kha Varivarana kahāngva attentive masā chi. Manganāsang chi. Varivarana kahāngva. Chithāda category li kazang maleido. Meeting chili, worship chili, service chili lumkhavai, mapung phāmeikhavai, tarākha hotnā chi, kha Jishuwui presence mazangsā chi. Ishi TBC Checkon na Cultural Sunday mayonda khalei hi, aja rākhara Sunday. Ithumwui ngashan phākhareli, ithumwui church wui role la zanglāksei, mayonsei kajina. Kachi kahāng eina chi mayonsei chieina, decoration hek mahailāk eina sāra, kha Varivarawui presence khuishokhaora majipai. Chi yonhaora de. Chi yonhaora. Culture Day va mayonrasei, kasāda. Longnaomangna mayonrala, ithum church la mayonngailāka, ithum sharuk zanglāksei. Kha Khristawui presence khuishokhailaga khorumra, mayonra jiakha, mamayonluimara chi. Chi yonhaora. Otram ngathira, program chi mathālāk eina semra, worship order mathālāk eina semra, lumlāk kahaiya khokharumla ngasāngasakra, items la kachungkha singkara, kha Varivarāwui presence, Jishu Khristana meeting chili rungkhamina, host va, chief host va, Jishu Khristana kaji mamalaimara. Chithākha ithumwui worship mashungshonra. Mary eina Marthawui khararchan hi eina ithumli perspective khani mi jiko, nganālu ishingra. Mary eina Marthawui khararchan nganā chieina ithumli ning phanin perspective li Tangkhul tui eina kathāda ni kathāda ning phanin jaosne. Idea apong khani jaosne. Apong khani theingasak kaji. Khi do, Jishuwui vang ngalang kazār akha. Kakhaneli, Jishuli ngasoda ngalang kazār akha. Jishuwui vang ngalang kazār, number one. Number two, Jishuli ngasoda ngalang kazār. Marthana Jishuwui vang ngalang zārlāka. Kha Maryna Jishuli ngasoda ngalang zārlāka. Mamathānamla je. Maryna Jishuli ngasoda ngalang zārngarum je. Marthana Jishuwui vang mang ngalang zār je. Ava, avāva masamphang je. Yangusei. A heart busy with service. Verse 38 to 40 li kapā atam tharanli, ngalang zārda sheba sāmi khangai wuklungva zanglāk jina. Marthawuili ngalang zārlāk eina sheba sāmi khangai wuklungva zang kaji. Khi do, verse 40. Kha Marthana sheba kasāwui vang khanang haoda. Yo, sheba kasāwui vang kakhanang. Rang? Sheba kasāwui vang khanang haoda, awui ngalemli vālaga hānga, Proho, ikathuivana imangli otram ngatha khangasak hili, nana khikha maphaningmimarala, ili kha rāngachon ngasak khavai hāngmilusei, jida. Yang? Shepshi tui eina pākha mathāmei no. Martha was distracted, jida. Tangkhul tuiliva chi masam. Thāda sheba kasāwui vang khanang haoda je. Khiwui vang khanang marao do shingra. Avangarābing, shanaobing, theimeira. Nashi shimli khami shima rāchunakha, rāzangakha. Ya, achung yava, khareliva mamachuklāka se. Yang, coffee lei jila maphaning, green tea lei jila maphaningsā, nashi mamangda mamangla. Achu chithang onva chānala, nashi chāna mamangla. Pramanli. Kha chithang onva chānala malei. Yo, green tea naola, phasāhuila mangkhavaila malei. Khi hāngmi sido, achiva. Ishiva thāda, ishiva kayāngwui hawai tharak chi thāda, khokshailaga thāda shaimara dala. Thāda dal chila hāngmara dala. Kha khami rao, khi hāngmi sido. Kachi ning kashap malei do. Yang? Ngalang zārna da tarā machukhao jida, Marthana. Khi mi mangra, khi mi zāra, phasākhuilaga atheira, khamkhui theirala malei ishiva. Khi mi mangsikla, fushong theirala malei. Khi mi mangsikla da. Awui ningli tarākha machukhao jida. Laga chiwui vang ana khi sāi jido, khanang haowa jida Bible Tangkhul tuili. Shepshi tui vang, khi do, distracted. Awui ning hi thāda chayang eina, thāda sheikakhut akha khalei thāda, ya, chingri mapampai chu. Jishuna Marthawui shimli vākazang tharan, Marthana welcome masākhuilāk jiko, ngarokhuilāk jiko. Kha ngalāngda busy sāthuihaowa. Phaninglu khararchan chi picture sāyanglu, video, movie khayang thāda yanglu, ina khararchan hi hāngga. Jishu kala awui sāngathabing rākazang eina, Marthana shokngarokhui khamongli. Laga zangngasaklāka, welcome, warm welcome sāhaira, kha ngalāngda mapamzangla kitchen li yongzangthuihaowa. Laga khi sāmiusi. Khi mangsaksi rimeikapta tara khamakui mangsakhaosa. Chiwui thili chāmi mangnaosa. Chiwui thili phākazāwui angarān angi sāra, khi hāngmira. Phasākhuilaga khi mi mangra. Laga piura jiakha bed kachipāli pingsaksi. Khi room kachipāli pingsaksi, khi bedsheet hammisi, pillow cover chipā chi mangsirang, kantha chipā chila mangsirang. Hithāla awui ningna machukkhavai, katonga machukkhavai dala. Kha Maryna kathā do? Achonvana ngarok kakhuiya Jishu chili Maryna ngalāngda Jishuwui pheizingli vāpam phatsangailaga, nashunglaga, Jishuna kahāng pa chi nganāthuihaowa jida. Ana kitchen li pet yongzanglaga zangranthuihaowa, machukthuihaowa. Akhapana Jishuli lemlāk eina ngasopam thuihaowa. Laga Bible na kahāng, she was distracted with much serving. Khi otram ngathasiklā da distract sānaowa jida. Nganālu shingra, Jewish wui custom li zatkhanāli, Jewish bingwui, Jihudibingwui zatkhanāli, custom li, ngashanli, khami mali sheba sākhami kaji hiya mataimeikap kaji ot ngarut akhana jiko. Yang? Chieina Bible li Varivarana tarākha hāngda hospitality. Khami mali laolāk eina sheba sākhami, ngarok kakhui shimzun sākhangasak. Atam chitharan gari maleisāla. Yang? Phei eina kazatna, laga vākachunchun zimik katun atam tharan vākachun, vākatā apam zimik vākatun apam chili vākhangasamda. Laga shimkhur khipāshinakha, ai, ishili mangasampaimara, ishi shim maleimana machipaisā jina atam chitharanva. Chi shar, kashar rotna chi. Mathālapai, zakshilapai, leilapai, maleilapai, mi zāphalungki kaji. Asham mangazin hāngkakhavai, rumeinao akha shimli Elijahna rākazun khararchanli maphaningungdo. Hi mi hāngmihaiakha asham mangazin inaomayara ini zākhavai maleimara chang kaji hi rumeivana thei jida. Kha mi zāo jida. Varivarana hospitality wui maramli tarākha hāngngaida leida. Khami mali ngahānkhami, khami mali sheba sākhami, vāhongnao, marānao, rumeinaoli khami, sheba sākhami kaji maramli tarākha hāngngaida. Laga chi Jewish bing ngashanna wo. Jishuna ali sheba sākhami vang condemn masālākmako. Yang, sheba sākhami chi mathā, sheba sākhami yonhaira machilākmana. Sāmiphalungki kaji otna, mathāna sheba mazangsāsi jo. Chotlāk eina sākhangathabing Jishu eina ngasolaga, pao hāzatlaga, hāshokzatlaga, hankhaung chi atheira chi mamangkhuisi jo. Yang, maphazākhuisi jo. Kathāora. Jishuna chipa chi condemn kasā maningmako. Nashi shimli rā chieina, katongana khamipa chi khararchan nganāthuida chāla masemmitu, kashakazāla mahāngmithu jiakha khumrama. Hāngdi kashoiva shoi jidala. Yang, Jishuna hospitality chili, mathāna sheba kasā chili condemn kasāva maning ji. Yang, appreciate va sāngailāk, sālāka, kasāpava. Kha distract kasāwui manga eina complain sāhaowa jida. Complain masāsāsi phāram. Shebava sāmilala complain sāhao. Kathāda complain sādo? Proho, ikathuivana imangli otram ngatha khangasak hili nana khikha mahāngmimarala? Adali ili khangachon sakno, imang chothaorasa. Complain kasāda. Number one, awui ningli khi rādo? Stress. Ningli khanang haowa. Number one. Number two, ana complain sāhaowa. Kakathumali, ana compare sāi. Ikathuivana ringphālāk eina pam, ina chotlāk eina kitchen li ot sā, kathum. Stress, complain, compare. Compare sā jida. Ikathuivana ringphālāk eina pam. Amang nganāngaila, ila nganāngaiyo. Amang Jishuli ngasopamngaila, ila ngasopamngaiyo. Kha chotripra sai kajidala. Mathāwui perspective mang eina lecture akhala sāpaira thangkha Mathāwui perspective mangla nganāsei. Achiva khaniniwui perspective hi khayang sāna. Yang, Mathāwui shongman yangsi chi, Mathāna mashungser chi, Mary pali chāngshe ungda chi, ngachāngshe pa ungda chi, ot masāngai pa ungda chi. Mary wui, Mathāwui perspective mang yangsi kaja. Kha khaniniwui perspective kala Jishuwui perspective khayang atam tharanliva, Mathāna sheba kayākha sāmisālala, Jishuna sheba chiliva mayālāka, condemn masāmana, kha apong kathumli yonhaowa. Number one, ana stress, ning khanangda, akhama khi sāra, khi mangra, kachi mamachuklākalu majimla Bible na kahāng chi, ava chi machukkhaida chi. Yang, khi mizāra, khi mimangra, khi shaingasakra, kathāda pingasakra. Awui ningli distract kasāwui vang eina, ana complain sāhaowa jida. Kakathumali, ana compare sāhaowa jida. Mathāna sheba kasāli ngalang kazār china akhalattali ning morei sāngasakhaowa jiko, mamalaisei. Ithum leikathā atam leilākada khui. Mibingna ot chotlāk eina sā, laga kaikhana chothaida khayinaolila shiri eina pamlaga khararchan sāpamakha, aish, athummang chotla, ithumla chotyu. Ngasam pamshonda kaji, ngavālāk yang. Aja ithumwui church lila, Martha kathā kachungkha zanglāko, kazangpa. Kala Mary kathāla kachungkha zanglāksāra, zanglākda lei. Church workers bing ngalangzarlāk eina ot sā, Kha personal prayer time mala ina ishi staff bingli seihā vāsāngarokse ishi ngarā. Yang, thāda Sunday wui khokharum chi kuphaira, choir li thāda conduct kasā kuphaira, piano khongā kuphaira, church li shimshimli vālaga thāda seihā vāsāmiya kuphaira. Chieina tangra jiakha, iva thāda ngalang kazārla, Martha eina ngalang ngaraichai. Devotional life maleila. Choir member bing rārāda khalei event wui vang eina thinanai tamra, laa tamkapam, kha personal time, prayer time maleilāk chi. Vareli na khalatta khangasun maleilusai. Pastor na seihā sākhami, choir master na seihā sākhami, chimangli depend sāda okthuira jiko. Pastor maleithang na kathāda okthuira? Choir master maleithang na kathāda okthuira? Vareli na kathāda connect sāra? Vareli connect kasā hiva, na khalattana connect sāki de. Arui tamkachithei hiya, nganākhuida khalei, nganāsangda khalei hiya, na rarsangkhavai de. Kha Varena aniwui leikashi, khamashit khamano, intimacy va kachi eina rārakhala jiakha, sitting at the feet of Jesus like Mary. Mary na pamzanglaga Jishu pheizingli pamzanglaga khanganā chili kharāna jida. Pastor hila zangzangda, nathumli matuikhavai hapta paida sermon ngarānpam, kha awui akhonva manganāthu ji. Commentary refer sālaga, concordance refer sālaga, lairik scholars bing lairik kachungkha refer sālaga, kachipa chi tamsei lo, ishi church vang kachipana chāmeira, ishi member bingli kachipana chunnameira khala da, ngalangzārda machukpam ji, kha Varena ai chānsung, hipa hi hāngsakngai jida kachipa chi mashāthu ji. Yang, scholars bing lairik pali refer sāthu da. Varena ili hāngsakngaipa chi mashāthu ji. Mangavāpai do, ngavāpai. Katharan, Vareli nawui atam makhami tharan. Personal devotion makhalei tharan. Scholar bingwui kaphaningmang kahāng thuihai. Deacon bing church program chi ungshungkhavai, kala church building chi kupsangkhavai da, sakchangda ot kasā hina tarākha theiva khararnaobing, deacon bing. Mapi mapamla church building chi kup, ina UBC li pamleilaga, church deacon bing, deaconess bing, mangasāmlākmana ve. Work in charge, mangasāmlākmana ve. Church va kupsangmilāk kho, kha devotional life maleisāthu ji. Machuk yangsei. Nali mi samphangkhavai rā, kha nava kitchen li sheba sāthuihaida, chāva mimang sārhaira, kha nali khararchan hi hello mahāngkhuila, zatrot kahai atam tharanli, yo, ila ngahānkhuingaida ali kachangkhatva kha, mangahānkhuithui chang. Ikathuiva ishāvānao long ngahānkhuiser, i mangahānkhuithu. Khiwuivang do, nana sheba sāmihaowa. Kha kathuka, Mary wui kathuka ningkachot khararchanva, Jishuli katonga hāngkhuisālu honthei, khararchan chili mazangmanei. Mary wui maringkaphā ningkachot, Mary na ngahānkhangai question kayākha Jishuli ngahānkhuisālu honthei, Martha la tarākha leisālu honthei ngahānkhangai, ningkachot. Mirinwui life issues. Kha Martha mangahānkhuithu. Kathāo, khiwuivang mangahānkhuithu, sheba sāthuihaowa. Khararchan hi thuklāk eina pālaga machukakha, Jishuna Bethany li yaothui kharā hi, nganāzaklu ishi ngarā, Mary, Martha, kala apānao Lazarus li samphanglaga, khararchan sāda ngasāmkhuikhavai kharāna, kaji chi. John chapter 11 wui 5 li kapiya leidei. Yang, Mary na kharara, oh, sorry, Martha na kharara, chiwui thili akathuiva Mary, chiwui thili apānao Lazarus. Ashi kathum shimli kharāna. Laga John 11 wui 5 na kahāng, Jishuna Martha eina akathuiva kala apānao Lazarus li leishilāka da kapiya leidei. Which means, chiwui kakhalatva ishi ngarā, Jishu hi Martha shi shimkhurli toilāk eina yaothuirāya, kaji dei chi. Leishilāka, ashi kathumli leishilāka. Laga khi hāng do? Scholar akhana hithāda hāng jiko. Jesus often used his time with them to impart spiritual lessons. Da kapiya leidei. Hai scholars bingna kahāngna, Bible na kahāngna, scholar kathemabingna, Jishuna toilāk eina Mary, Martha, Lazarus wui shimli vāda khi vāsai jido, to impart spiritual lessons. Manglārinwui bara tammikhavai vāchinga. Thākha chithang hon, Marthana kitchen li ngalangzālāk eina ot sāthang hon chila, ashi kathumli spiritual life lessons tammi khavai kharālamo, kha Marthana chi miss sāhailamo. Lazarus minga mazangmanei, kha mashoilākla Lazarus la pamsālapai. Achiva main actor, actress hi Mary eina Martha mangli mention sādalei. Kha Lazarus apānaola pamsālondei. Hi Lazarus mathiranglaga shokkahai otshotna pamda leira, mashoilākla. Marthava sheba sāthuihaoda masamphangthuko. Leikashiyabing, ithumla machukyangsei, chithā sāpaiko. Ithum Varivarali chingri eina sheba sālaga, maningakha Marthawui thāda stress, ningot sālaga, yang, ningli makhaoda otram ngathali do mathei. Ina church li zangda otram khangathei eina iwui mirin hi Varivarali nganaimeihao ringphāmeihaoka, chika, mi kateili compare sāphok haodo. Kaikhava hāng chi. Church li mazangrangkhava khi mathāmano, thāda ila iwui mirinli okthuisai, kha church li zanghaiwui thili, church li zanghaiwui thili, awui asak avā chi yangva, akhapāwui otsak chi yangvalaga ili ning morei sānaida, church li zangda sā hi regret sāhaide, kajila ngavālāk jide. Mazangsāsi phārchang. Thāda ning tāphup eina thāda zat, ayarli zatlaga ngashan sāsi i morei masāmara. Kha aja church rāzang eina ning morei sāphokhairo. I ot khavā, ot kasāla sāvāshon, ava marālāk. Complain sāphokhai. Martha eina mangaraichā do. Compare sāphokhai. Athummang chotlāsei ithumla chotyo. Chieina pastor li rālaga, "Pastor, ithummangna ot kasābingna sāching, makasābing chi marālāk." Da complain rāsāhao. Chikathānava, mangaraichā do hi. Ngaraichai, ngaraichai. Choir pāshiwui eina hāngsi kaja. Ithum laa tamsei jihaira pung mati chapta rāching. Makharāpa chi thāda marālāk, laga awui vang eina laa khamshoching. Awui vang makharāpa awui vang eina laa kasāli yonching. Ava katam marā, tam marāthula. Sunday li kapamhao. Shokpaiko, choir bingla. Marthawui thāda mili compare kasā, ningli bichar kasā, complain kasā. Otram ngathada ngathahaola. Ningyāng tongna otram khangatha chila ara, mipā chi marālākthuda compare sāzanghaila. Athummang ot leila, i ot makhaleipā thāda pung matili rāngaraihaowa, laga athumna pung tharukli rānhaowa, i pung khani hili rāngarai pamhaowa. Compare sāphokhaowa, complain la sāphokhaowa, choir master li. Ithumwuilila shokpailāko. Sheba sāthuihaoda church miss sāhaowa. Sheba sāthuihaoda Varivarawui tuila manganāthu. Chieina yarui thokhavai, chirkhavaiva chotlāk eina sheba sā. Kha kachangpava matamkhui kachangthu. Yang? Sheba kasā chotnaida milila mangānngaithu. Kha avangarābingna sheba masāmasi chi khi zāzangra, khi mangzangra. Ishāra culture teili phazāra jihaira. Avangarābingna chotlāk eina chili sheba sāra. Laga ithum hili coat suit sālaga, tie sanglaga, church li kakapambingna shoklaga. Ashama, hanji machi khanai, masala yaknai. Da shokhang chieina sheba chotlāk eina kasāpa china, kathāda hāngmarao do? Complain sāhao jila je. Marakhali ina kitchen vak, ithum phazā khuiserala kitchen vak vālaga avangarābing, avangarābing chili, "Sheba rāko, ningshinaira ko," da vāhāngsāda khavā hi. Harmao kaji thāda chotnaola ara. Zingham kasā chili, mai chili thāda ot sālaga chotnaola. Eina office chili thāda phākazā thā, maphākazā thā. Chotlāk eina harmao kaji thāda pamkasā ngavā. Kathāna machotra? Sheba sākhami mazangsāsi maphazā kachang jina da. Kha sheba sākhamibing chilila Jishuna condemn sākahai maningmana. Yang? Kha sheba sāthuihailaga nganāzaklu. Sheba sāthuihailaga complain sāthuihaoakha chili na sheba sākhamiwui sāman pa chi tānkakhuipa maning, kala church li zanglaga Varivarawui tui nganākhuipa chila maning, chila khalanao, sheba kasāwui sāman chila khalanao, na vang complain sāthuihaoda. Chieina na khamasai sāhaoda kahāng sāna Jishuna. Yang? Martha na complain masāsāsi khi mathāmara ma? Mary na samphang thāda nala samphangra ma? Kha Martha nava complain sāhaoda. Nava compare sāhaoda. Nava malung chāngnaoda. Stress leihaoda da kahāng sāna. Sheba la sāsa, sheba masāakha ithum khipāna hāngmihaora ithumli, Cultural Sunday li. Kha sheba sālaga complain vātai, compare vāsāthuihao, Martha thāda, onhaiakha, ningchoda, china spiritual lessons la manganākhuithura, matamkhuithura, kala sheba kasāwui sāmanla matānkhuila, morei sālaga ungthuihaowa jiakha, makhanangra do, khanangnaora da kahāng sāna. Thālala ana dala machi chi masanglu jiakha chungna masanglu jiakha sang. Masala masangsa jiakha sang. Nathum ai nathum phen khangarokla zang. Mina rākahāngpa chi ngateida sheba alungla ithum phen khangarokla kachungkha zangthuihaowa. Thākha sheba sākhamiwui amanva masamphangla chaplaga ungthuihaowa. Nganālu chingla Marthana haklāk kahai chance mati miss sāhaowa jida, khi maikhala ina hāngngai ko. Mati miss sāhaowa jida. Martha missed the opportunity to sit at the feet of Jesus. Jishu Khristawui pheizingli pamzanglaga khanganāwui chance chi shimānhaowa. Number two, Martha missed the spiritual life lessons. Manglāwui mirinwui kashak kazā bara matamkhuithuwa. Martha missed spiritual intimacy with Jesus. Jishu Khristali khangarum miss sāhaowa. Martha missed the better part. Mataikhami part pa chi malaihaowa. Maryna samkaphang pa chi masamphangthuwa, miss sāhaowa. She missed out being with him. I hi bu khanangnao jiko. Martha missed out being with him. Khristali ngarumda leikhavai kajipa chi miss sāhaowa jida Marthana. Makhanangdo jipa chi. Chi khanangsa maningla. Marthawui khararchan chi. Kakhaneli aktuiva Marywui khararchan chila hunakha yanghaosei. A heart sitting with Jesus, verse 39 li kapā atam tharanli. Kala aktuiva Mary kaho akhala leisai. Ana Jishuwui pheizingli pamda awui tamkachithei chi nganāpama. Maryva achonva Marthawui eina ngateihāng kahai akha kapangkhuihaowa jiko. Yang, chi khi do, free will. Ithum katongali, mikumo ithum katongali free will. Kapangkhui khavai free will miserra jida. Laga Marthana kitchen kapangthuihao, Maryna Jishuwui pheizingli kapam kapangthuihao. Kachichāwui kapangkhuina, nganālu ina hāngga. Jewish bingwui ngashanli, zatkhanāli, kachikathā akhana pheizingli pamzanghaiakha, nganālu. Kachikathā akhana pheizingli pamzanghaira jiakha, mi akhawui pheizingli pamzanghaira, or kachikathā mi akhawui pheizingli pamzanghaira jiakha, it signify, hiwui kakhalatva khikhala jiakha, I nawui kashura shitama sāngaiya, ili tammilu kajiwui submission na jida. Hāngluiga. Jewish wui custom li, ngashanli, kachikathā mi akhana, mi akhawui pheizingli pamzanga jiakha, I nawui kashura, a disciple learning from a teacher. I nawui kashura akha sāga, ili tammilu ojā, da hāngkasangna ji. Number one. Number two, a posture of humility and attention. Hiya achei arei theida malung khanim eina nganākhavai hāngkasang otsakna ji, submission na ji. Laga chi, Maryna kapangkhuihaowa jida. Maryna otsak eina sheba sākhami pāliva, wuklung eina khangashik spiritual intimacy pāli sakmeida khuihaoda chi kapangthuihaowa. Maryna thangmeilāk eina machuk kakhui akha chiya khi do, tuntun shanshan eina ot sākazat pāliva, tuntun shanshan eina otram ngatha kazat pāliva, Jishuwui pheizingli pamlaga ali ngarumda ngalangzar khangarum pāna chongmeiya. Busy serving to Jesus eina busy serving with Jesus. Khaniwui khangatei chi kapangkhui thuihaowa jida. Aja Vareshi ithum kachungkhana ngalangzar thuihaoda Jishuwui khon mashāthu. Kachichā ot chi kupsang khavai vang hotnā thuihaoda Jishuwui khon mashāthu. Yarongalābingna khalattawui ningkachāng leikashi, khalattawui ningkachāng pā khalatta leishinā kahai vang eina, avāvawui khonla mashāthuda kahāng manganāthu. Avāvana kachap khonla matheimithu, mashāmithu, mangaraichāmla, ngaraichai. Maryli yanglu, shitkasang kachivana thang kachida Marywui thāda Jishu pheizingli kapam hāngkasang atam leiching phalungra. Marywui thāda. Thang kachida, at the feet of Jesus chi maleiakha maringphāpaimana. Leonard Ravenhill na khi hāngla jiakha, "He who kneels before God can stand before anyone." Mathāna jiko hi. "He who kneels before God can stand before anyone." Varivarāwuili khuktizangda khaleiya a china mi kachiva̱li, mi kachiva̱ mangāli nganingshapra jida. Nana Varivarāwuili thang kachida khuktizangching lei jiakha mi thingnam khu mangāli na nganingshapra jida. Aja ithum kachungkhana miwui mangāli manganinglei. Ngachee, nervous sat, khayakta, ngacheeda, mamatuitheimara, masātheimara, khiwuivang do, Varivarāli kneel makasā vangna jida. Varivarāli makhuktilanava. Chieina mibingwui mangāli khi ninglengra, mahāng khi hānglengra kaji chi kahāng sāda. Mashungdo. I hi mashunga da khuiko. Ina Varivarāwui mangāli makhukti thanghon, laga yarui mangāli vānganing thanghon, khangacheela hāngkhavai malei, matuilala matui rairai mung, tuila maleila thān ngapaohai thān mamatuipai. Kha Varivarāwui mangāli mathālāk eina khukti kazakzaklaga seihā sākazaklaga kamatui, kahāng vāhāng vānganingakha, thāda ringphālāk eina vāhāngkapai thāda feel sāngasak chi. I hi mashung, Leonard Ravenhill na kahāng hi, "He who kneels before God can stand before anyone." Mashunglāka da khuiko. Mary na Jishuli ngasopamda seihā sāngai, awui tui nganāngai. A.W. Tozer nala hāng, "Before serving Jesus publicly, we must sit with him privately." Vareli phonglāk eina, Jishuli phonglāk eina otram mangathiranglaga, khangathum makāliya ali ngasoda ngasopamfulu, privately ngasopamfulu. Phonglāk eina otram khangathipana mareipaimana, privately Jishuli ngasopamhaifulu, chiwui thili phonglāk eina otram ngathishapnaora da kahāng sāda. Pangshap. Mary na kapangkhui kahai chili Jishuna penlāk haoda, mapenla, penlāk haoda. Khi hāngdo? "Martha, Martha, nana tarākhawui vang khanang malung ringa, kha nawuili akha vāthaira. You lack one thing." Nawuili akha vāthaira. Laga akha khavāt chi khipāna khuithuihaodo? Mary na kapangkhuihaira. The one thing that matters most. Important sāmeikapta. Choosing what is best kajipa chi Mary na kapang. 41 and 42 chipala kupsang khavai sāsei. Jishuna ngahānkai, "Martha, Martha, nana tarākhawui vang khanangda malung ringhaira, kha khavāt akha lei, Mary na awui eina makhuithuiki kaji kapangkhuihaira." Jishuna Marthali leishilāk eina correction kasāna. "Martha, Martha, you are worried and distracted about many things, but one thing is necessary." Darkar sāmeikap kaja, important sāmeikap kajipava khikhala, na makhuithura kho. You are distracted. Kathā distract sāhaola? Atam chitharan cell phone la malei, TV la malei, social media la malei. Aja ithumwui atam eina yangsi chiakha, ili distract sākhavai tarākha lei jida. Yang, youth bing, matailāk eina. Youth bing mang maningmana ara, avāvala. Social media na distract sāhai. YouTube wui akha chi yangkhangai, WhatsApp group li rākazang video akha chi yangkhangai, distract, aruihon WhatsApp check sāngai kapai maning. Kuki eina Tangkhul raiwui maramli check sāngai, update khuingai pan. Distraction rālei. Laga chiwui ning kharak pan, seihā kasāpa malaihaowa. Marthana sheba kasā chili Jishuna makhamayā maningmana kha, na priority miss sāhaira da kahāng kho. Priority kathei, kachipa rida sāra, kachipa rida kapangkhuira, kachipa rida lora, kachipa rida correct sāphara kajipa chi ithum kathei darkar sālāk chang. Youth bingla, ava avā ithumbingla. Kachipa rida khalo darkar sādo, nashi shimli darkar sāmeikap chi arui khi do. Chi maloranglaga khangatei thāda lo. Khani leilaga kachipa chi kathumla leilaga nashiya. Kha priority set kasā. Manglārin shongli chi pam. The one thing that is necessary. Chipa chi leida maro chi. Khani khaleipa rida lothuihaowa. Intimacy with Christ. Khristali nganailāk eina khangarumpa chi shimān miss sāhaowa ji kho. Kha Mary na chipa chi kapangkhuihaowa. Mary chose that good portion, a better portion. What is best? Pa chi kapangkhuihaowa. Mirinli khalei katonga shimānhaora, kha work ot mangāla shimānhaora, program la tanghaora, ithumna arui sāda khalei lecture hila kuphaora, worship hila ngathānhaora khaleilaga, kha but time spent with Jesus lasts forever. Jishu Khrista pheizingli pamlaga nganāhai chiya, it lasts forever da kahāng sāda. Kupsanghaosei. Khararchan hili Christian ayur khani thei kho. Number one, Mary type of Christian. Busy sālāk, ngalang zarshun, Varivarāwui vangna da otramla kachungkha ngatha, milila compare sā, milila complain sā. China Marthawui type of Christian. Mary type of Christian. Quiet sālāk, focus sā, Jishuwui tui nganā, kala intimacy with Christ, Khristali ngarumsak mathālāk eina lei. Khanini important sāi, sheba chila sāmiphalungra, kala khanganāla nganāphalungra, kha aniwui ngachaili Mary wui choice pa china chongmeihaowa, khiwuivang achonva Marthava sheba sākhamiwui amanla masamphangthu, compare sāthuihaowa, complain sāthuihaowa. Kha Marthava sheba masā, Maryva sheba masāla, kasai kapang masilaga Jishu pheizingli nganākhuipa china chongthuihaowa jida. Ishi ngarā, aja hapta hili homework akha sāyangsa. Aja hapta hili church eina shokhaora, akhama Monday, Tuesday, Wednesday zatthuihaora. Aja hapta hili homework akha sāngasakngailāk. Nawui ot khikha masāphokranglaga, office mavāranglaga, shimwui ot masāphokranglaga, Jishuwui pheizingli rida pamkakhui kaji chi akhashi tamsāna. Hi hāngkha nganuinala, Pastor chi sai, Vareshi haophok thatharbingli hāngki kajina sai. Ithumli mahānglu, ishi zingkum 125 lāngailaga sai, ithumli hāngshonla chi mahānglu jidala. Maningmana. I hi masārangaida da khuiko. Ithum Vareshi, Tangkhul Vareshi, shākha makatap ngalānghai Vareshi, hi masāchingrangaida khuiko. Ot masāranglaga, ot mavāranglaga, rida Jishuwui pheizingli, Maryli phaningunglaga, akshida pamkhuilaga, at the feet of Jesus pamkhuilaga, nashunglaga, nganākhuilaga, ot chi sākhavā kaji chi rida sājaida da khui. Manganuinamana. Nganuinaida mahānglusai. Hi naoshinaoli tamchitheiki kaji lecture na machimilu. I hi important sālāka da khui. Chili katonga khaleina. Khristali phonglāk eina sheba masāranglaga, ali khangathum makali privately samphangfulo jiko. Vareli khangathum makali makhuktiranglaga nangda, yarui mangāli manganingramna jiko, mangasungramna jiko. Chieina yarui mangāli rida sheba masāfulo, Varewui pheizingli rida khuktifulo. Chithākha na nganingshapra jida. Mary eina Marthawui khararchan mathālāk, leishilāk. Marthanala sheba mathālāk eina sāmi, khisāda sheba darkar masāra. Kha Marthawui kakhanangpava, ava sheba sālaga shebawui sāmanla makhuithuko, ava complain sāthuihaoko. Compare sāthuihaoko. Ava ning stress khanangthuihaoko. Kha Maryva shebava masāthu, kha Jishuwui pheizingli pamlaga nganākhuihao. Chieina Jishuna, Martha, Martha, ya nali lumashan. Nava shebala sā, ngalangzālāk eina sheba sā. Kha nava shebawui sāmanla masamphang. Na katuivana nali henhairako, ana kapangkhuihairako da kahāngda. Aja hapta eina haophoksāna, ithum homework hi. Business kasā mila pai, office kavā mila pai, shimli kapam avāvala pai, yaron ngalā school kavābingla pai, or college kavābingla pai. Katonga sitting down at the feet of Jesus. Na riphalungra, chi marila, khayā kakā masamphangpaimana. Varena somiserranu. Amen.